Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorómor. Alhamdulillah, miyo gom asó. Miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 8 tarík Julai 2024, aijjar hóbor óilde, ziín Mongdu mare Rohingya koum ókkol asé, itarar uore beca beci zulum ar din bodin Rohingya ókkol maredde, inor babute. Ar endilla duniyar mare soledde Rohingya ókkolor hálot ar duniyar kessú oinno hóbor ókkol beca beci onorar muntu loiyóre házir óiyum. Hás gorí Arkanor ziyán niki Mongdu town asé yíanor ek lombor yekkuwa ziyán niki asé yíanor dháiwa ziyán niki asé yíanor mosjidor dháke goto hailla házinna 3 baze Mog bagir torfóttun sai sitiyóre hámla goronor zoriya dhoóñr átiyar foijjé foronor zoriya dui zon foijjonto Rohingya hé duror mare mori giyé goi, ar 13 zon foijjonto Rohingya beca beci zohóm háiye hoódde yíanor yó zana giyé. Ar goto hailla dinor 2 baze Mog bagir torfóttun dhoóñr átiyar ókkol maijjé ar endilla házinna yó aróggua foijjé ziyán niki ek lombor yekkuwa asé yíanor, ziyánor niki dháiwa buli hoó. Añára Rohingya hotár mare Ukil Fara buli hoiyóre hoóde yíanor mosjidor mare endilla dhoóñr átiyar foriyóre Rohingya dui zon hé duror mare mori giyé goi. Ar ziín niki zohóm óiye, zohóm óiye de héçe sair zon maiyafuain beca beci zohóm óiye, ítarare dabai ocúd goittí yó Mongdu mare beca beci muckil ói giyé goi. Ar endilla Julai macor 6 tarikká ziyán niki Mongdur townor mare Nakakanga asé yíanottún Mog bagire hámla ókkol gorér. Dui lombor Nakaka ziyán niki asé 4 mailot, 4 mailor gáñthi ziyán niki asé yíanore Mog bagiye kobza goijjé. Ar 5 lombor Nakakattún beca beci hámla ókkol gorér hoódde yíanore dahá giyé. Ar ze niki military council asé ítara jaáñs loiyóre ar endilla beca beci hámla gorér ar drone loiyó hámla gorér, inor zoriya Rohingya ókkolor farar mare yó beca beci forer. Ar goto hailla ziyán niki Ukil Farar mare Mog bagir torfóttun sai siti maronor zoriya Rohingya ókkol endilla moijjé, zohóm óiye, ziyán niki Cueza asé, Cueza hoóde híanor dháke ziín Mog bagi ókkol asé hítara héçe military council endilla dháke zaga loiyé de yíanolla buliyóre Mog bagir torfóttun sai sitiyóre átiyar loi drone loiyóre maijjé. Maronor zoriya Ukil Farar fosín dhagottú asé de ziín military council asé ítarar héçe yó kessú foijjé de asé, ar kessú Rohingya ókkolor farar mare foijjé, ar goto hailla duwa foijjé héçe beca beci 13 zon foijjonto zohóm óiye hoódde yíanore endilla oinno mikká lizaiyóre dabai ocúd goríbolla muckil ói zargoi de yíanore yó zana za. Ar Mongdur ziyán niki Intilla Fara buli hoiyóre asé yíanor mare zibá niki Halisar guda asé, Halisar gudar mare Rohingya hodún dui zon zaiyóre endilla mas saitó giyé de héçe zal maredde héçe. Endilla farar da Cuezar loiyóre ziín niki lagai diyé de ziyán ful asé, ful híanor dháke endilla Iman Husen hoóde híbar Halisar gudar mare endilla ate hañsé ziín niki zaga ókkol áñçe de rasta ókkol asé, inor mare Mog bagiye beca beci main bom ókkol garaiyé. Ar ítara endilla mas ókkol dóredde, zal ókkol maredde héçe, uram foriyóre tará dunúzon endilla zohóm óiye de yíanor yó zana giyé. Ar ziyán niki Alifara asé yíanor mazé táke de, zibá niki gudar girós Iman Husen hoó de hítar uggúa bái cóñço ar uggúa háñla Ibrahim hoó de ítara dunúzon endilla lada ziyán niki asé fara híanor mazé táke, kintu ítara mas saitté giyé de héçe zal maribár cómot mazé endilla main bom uram foriyóre, furiyóre, becá bicí zohóm óiye de yíanor yó zana giyé. Ar hítara zohóm ónor zoriya Bangladecór héça ki Teknafor héttun fargaráibolla buliyóre tinbar foijjonto kucíc goijjé. Bangladecór hókumotor ziín neja zon ókkol asé hítara wafes duñrai diyé buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Mongdu thoónor ziín niki Cueza Óuzur, ar endilla fara, Guna fara, Basufa fara, baade Zula fara, baade Zintulla fara, Horitolla ziín niki Rohingyar fara ókkol asé, iínor dháke dhuke Rohingya ókkol añçe de rasta híinor mazé Mog bagiye main bom ókkol garonor zoriya endilla Rohingya ókkol din bodin zohóm ókkol hádde yíanor yó zana za. Ar ódode Mog bagiye Bangladecór héçake farái no fare fán, Bangladecór ate asé ziín niki endilla bordaror hañsat endilla zaga ókkol asé de iínor mazé yó main bom ókkol garaiyé de yíanoré dahá zar. Ar endilla uggúa Rohingya ziín niki Bangladecór kemottún mas saitté giyé de héçe ódode main bom uram foriyóre ekzon mori giyé goi, ar endilla duizon becá bicí zohóm óiye hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Rohingya endilla Bangladecór kemottún Bormar héçakor fain goré de ziyán niki Laldiya buli hoiyóre asé Nabdoriyar mazé, yíanor mazé endilla Bangladecór da Bormar bordar hísafe hé kule endilla ziín niki Rohingya ókkol asé ítara goto hailla mas saitté giyé de héçe endilla tará kiyára dórer Laldiyar mazé héçe, ziín niki Muhammod Zubair buli hoiyóre 18 bosóijja uggúa Rohingya zibá kemp 27or mazé tákito, íte endilla main bom uram foriyóre furiyóre híba hé duror mazé mori giyé goi. Ar duizon Rohingya ódode héçe main bom uram foronor zoriya becá bicí zohóm óiye, ekzonor nam Muhammod Abdul Cukkur 20 bosór, ar ekzonor nam Cáh Alom. Tará dunúzon ódode kemp 27or mazé tákito de udún Rohingya ítara nize honó dhíla soli firi háibolla buliyóre endilla kiyára ók mas ókkol dóitto giyé de héçe endilla uram foronor zoriya tará becá bicí zohóm óiye. Ar hítararé ehón toitta dhaktarhánar mazé golaiyóre dabai ocúd gorér buli hoiyóre hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Arkanor mazé hás goríyoré Mog bagi da military kaunsilor dormiyanir mazé larái ókkol solér héçe bútore Mog bagi din bodin ziter buli hoiyé ar endilla militaryr gáñthi ókkol kobza gorér buli hoi goto hailla elan goijjé de yíanor yó dahá giyé. Arkanor tinnán thoónor mazé ziín military kaunsil asé hítarar thana cók tinnán foijjonto kobza goijjé, ar ekkán ziín niki filingor math asé, iínoré kobza goijjé buli hoi Mog bagir torfóttun goto hailla ekkán elannama niyalaiyé de ettún zana giyé. Military kaunsilor Annobai Thain Sai thana cók asé de ziyán niki Eng thoón asé Arkanor, yíanor mazé asé de Thohing Tho Bihakung ziyán niki asé, yíanor da Mongdor mazé asé de Nakaka 2 nombor ziyán niki asé, yían baade Tenduer mazé asé de ziyán niki Chemyeng Theying Kamayang Ngayang Chau Se Chau asé de yíanor da Tenduer ziyán niki airport asé, iínoré Mog bagir torfóttun kobza gorí faijjé buli hoi elan goijjé de yíanor yó zana giyé. Ar Mog bagiye endilla Eng thoónor ziyán niki Thohing Thong Biha hoó de yíanoré 70 din foijjonto larái goríyoré kobza gorí faijjé de buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá za. Ar Eng thoón hoó de yíanor mazé ziyán niki military team beci dhoóñr Tonghitong biuha ziyán niki asé yíanoré Jun macór 23 taríkottú binna 10 baze furafur kobza gorí faijjé, ar yíanoré Eprilor 15 taríkottú lóti cúru goríyoré yíanoré 70 din foijjonto héndilla larái goríyoré tará kobza goijjé buli hoói Mog bagir torfóttun elan goijjé. Ar híyanot mari héndilla lac ókkol beca beci faiyé, ar átiyaror saman, laráir saman ókkol beca beci faiyé, guli gula ókkol beca beci kobza gorí faijjé buli hoiyé. Ar Mog bagir torfóttuno héndilla beca beci moijjé ar beca beci zohóm óiye buli hoiyóre, héndilla zentará niki Arkan kobza gorónot mari azadilla buliyóre kurbani diyé, ítaralla yó héndilla sinta gorér ar hítararé yadgiri goríbo buli hoi Mog bagir torfóttun elan goijjé dé yíanoré yó zanai. Eha arekka dá elan nama ziyán niki Mongdo townor Neja Zonsa Kengor di niki larái asé, Mongdor 4 mailor mare asé de 2 lombor Nakaka ziyán niki military gáñthi asé, yíanoré Julai macór 6 tarikká dinor 1 baze, 1:30 baze ahéri rakíyore tará kobza gorí faijjé buli hoiyé. Ar gáñthi yíanoré de niki military council asé, ítaralloi larái gorar mare military council member 350 zon foijjonto lac faiyé buli hoiyé. Ar héndilla átiyaror saman ókkol, laráir saman ókkol beca beci faa giyé buli hoi Mog bagir torfóttun elan goijjé. Ar larái híbar mare zin military council asé, hítara torfóttun Cempinir Doindagor baade Maimpheng town ziyán niki asé, amme Sekkonnai, yíanottun Sakaka Sekkonnair ze niki Teingor zimmadar ókkol asé, ítara yó Mog bagir loi larái goijjé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziyán niki Nakaka nai asé, yíanoré héndilla ze niki military council asé, ítara sólibolla buliyóre beca beci kucíc goillé yó, ar ítara basai no fare, añárar torfóttun kobza goijjé. Ar ziyán niki Nakaka 5 asé, yíanoré yó kobza goríbolla sairó dhagottún añárar torfóttun lagatar hámla ókkol gorír buli hoiyóre Mog bagir torfóttun hoiyé. Ar ziyán niki Tendue town asé, yíanor Ngapli Mazing ziyán niki asé, yíanor mare asé de ziyán niki airport, Tenduer airport asé, yíanoré héndilla kobza goijjé buli hoiyóre Mog bagir torfóttun elan goijjé. Ar airportor dháke ze niki military gáñthi Kamaya 566 asé, iínoré yó tarár torfóttun kobza gorí faijjé buli hoi Mog bagir torfóttun elan goijjé dé yíanoré yó zana giyé. Ar zin military council asé, ítara Mog bagir loi no fariyóre héndilla beca beci morer ó, ar gáñthi sariyóre niyoli yó zargói. Ar hítara átiyar só military átot mare zin niki átiyar asé, híinoré Mog bagire gosái dedde yíanoré yó dahá asé. Abar ziyán niki Cem Pine asé, Ciyang ziyán niki Pine asé, yíanor mare Ciyang koumor dá Mog bagir dormiyani mare yó goto foóru mukabela óiye dé yíanoré yó dahá asé. De Mog bagir dá Chinland Council asé, ítara dormiyani mare mukabela ónor zoriya Mog bagir torfóttun háñt zon moijjé buli hoiyóre yó héndilla hóbor ókkolor mare lekér. Ziyán niki Matupi town asé Cem Pinir, yíanor mare Wallengthe ziyán niki fara asé, yíanor dá Leseng ziyán niki fara asé, yíanor dormiyani mare Mog bagir dá Chinland Councilor dormiyani mare Julai macór 5 tarikká binna héndilla beca beci mukabela ónor zoriya Mog bagir torfóttun háñt zon foijjonto moijjé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ehón ziyán niki Matupi town asé, yíanor mare Wallengthe fara ziyán niki asé, yíanot dá ze niki pablik ókkol asé, hítararé Mog bagiye héndilla kobza goríyoré, gír diyoré raikké dé yíanolla buliyóre, ze niki pablik ókkol asé, ítara beca beci duk tokolif fadde yíanolla hás goríyoré, ze niki Matupi Chinland Council asé, ítarar torfóttun Mog bagiroré hámla gorí ítararé alok gorá foijjé buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó dahá zar. Ar ze niki Ciyang koum ókkol asé, hás goríyoré Global Matupi CDF Supporting Committee asé dé, ítarar torfóttun héndilla Ciyang state ziyán niki asé, yíanottún Mog bagi sáf goríyoré niyoli zaibóilla buliyóre tarár torfóttun héndilla elan nama kada niyalaiyé dé yíanor yó zana giyé. Ar Mog bagi loiyóre ze niki Cíyinong Afué asé, héçe bútore tará dawot diyé buli hoiyóre Mog bagiye tará héndilla mouka loi Mathubi town ziyán niki asé, yíanoré kobza goríbolla buliyóre héndilla kucíc goríbolla zin Mog bagir membor ókkol asé, beca beci lizaiyóre diyé, ar héndilla tará zinot dekkí hínottún aró zaga ókkol baráibolla ziyán niki Cíyang zaga, Cíyang bine asé, yíanor yó Mog bagir átor mazé loibolla buliyóre kucíc gorédde, híanolla buliyóre añárar torfóttun héndilla inore inkar gorí. Ar ze niki Mog bagi ókkol asé, hítara Cíyang koumor hás goríyóre góror mazé fale de cisbis ókkol, guru, sóol, zedún niki cisbis asé, inor yó héndilla hái feledde, dahati gorí hái feledde, inore añára beggúne kéngkua gorí buli hoiyóre hoiyé. Ar CDF Mathubi ze niki asé, Temaha nai hoóde ítara yó yar age Mog bagire nil zaibo óilla dorhás goijjíl de asé. Ar Mog bagir loi héndilla mille de ze niki Cíyang binir átiyar dóijje de party ókkol ze niki asé, Cíyinong Afuéttun, Cíyang Amyoda Council, Mingthek, baade Cíyang Amyoda Afuécco, CNO, baade Zomi Federal Asiyayung, ZFU, baade Cíyang Kakoiye Thek, Kempla, baade Cíyinleng Kakoiye Thek, Mathubi, baade Thek Mahatai, baade ar Marane Mie Óuccoye Council, MTC, endilla sóuwa foijjonto party Mog bagir loiyóre mili endilla tarár bútore hás gorí Mog bagi muntu tíyaiyóre taráre endilla ze niki azadir rasta asé, inor uzu zadde héçe zettót mazé Mog bagir bolbola zettót beci ói giyé goi, Mog bagiye Cíyang koumor uore yó zulum ottasari ókkol beca beci barái diyé de híanolla buliyóre Mog koum zendún niki asé hítara joldittú joldi Cíyang binottún baire zaibo óilla buliyóre tarár torfóttun elan nama yíanoré niyalaiyé. Ar Mog bagire hás goríyóre zen tará niki sára diyóre raikké hítara loiyóre yó Cíyang koum ókkolor dormiyanir mazé hás goríyóre mukabela ókkol beca beci óiye buli hoiyé. Ar ehón añára ze niki larái gorídde hín Mogoré larái gorídde no, ar Mog bagiye tará añárar zominoré kobza goríbolla kucíc gorédde híanolla buliyóre zen tará niki CB torfóttun dawot diyé buli hoiyóre Mog bagi goillé gái, ín dawot diyé de no, añára tuáñra dawot no di, tuáñra joldittú joldi bair ói zogói, añárattún ehón zorurot nái, ar añárar zominoré añárattún basaibólla buliyóre hás gorí añárar zimmadari. Ar ossó zodi tuáñra tágo dói gile, ze niki Cíyang zaga asé, yíanolla buliyóre beca beci muckil óibo. Ar Cíyang koum zedún niki asé, hítaralla buliyóre beca beci musiboti hálot dahá zaibo de yíanolla buliyóre joldittú joldi tuáñra bair ói zogói, no dói gile tuáñra mariyóre bair gorí diyum, en hoiyóre endilla elan nama ammare dahá giyé, yíanor zoriya tarár dormiyanir mazé endilla mukabela ókkol soledde yíanor yó dahá za. Baade héndilla duniyar torfóttun ziyán niki Iran buli hoiyóre zaga asé, yíanor uzu beca beci nozor diyóre raikké, ar híanor mazé zibá niki president uçíbo, ibár uzu yó beca beci diyan di raikké de héçe. Hás goríyóre Masud Pezeshkian buli hoiyóre zibá niki hás gorí Iranor mazé azadir bodola saádde uggúa manúic híbaye goto zibá niki foru bút óiye ibár mazé zitte de yíanoré dahá giyé, ar híbar torfóttun zitonor zoriya íbaye pablikor bodola, pablikor faidalla buliyóre ham goríbolla, hás goríyóre pablikore híbar fúañti solibólla buliyóre dorhás goijjé. Ar ze niki Iranor mazé zibá uggúa niki bút goijjé, híbar mazé Soyid Jolil hoóde híba adda Masud Pezeshkian buli hoiyóre asé de, ítara dunúzon bútor mazé tíail, Masud hoóde híba zitte, kiyólla hoilé ubáye ar dhilla bafe, ar ibáye Iranor mazé hókolla buliyóre larái goittó de uggúa manúic, ar híanolla buliyóre pablikor fúañti mili zuliyóre ham goríbo de héndilla biccác zaiyóre pablike íbare bút diyóre mummikká barái giyé, yíanolla buliyóre ehón íbar boc óilde 69 bosóijja uggúa manúic íbare ehón zin niki bidecór muwada ókkol asé, íinoré mozbutir sáte cá goríbolla buliyóre íbaye wada goijjé. Baade ehón ze niki Iranor nuclear program ar razinama duniyar loi asé de, íbar babote yó hás goríyóre ham gorí táibo buli hoiyé. Ar ze niki koum beca beci asé de, héçe bútore beggín loi mili zuliyóre ham goríbolla ar beggínor hókore maçi no fán goríyóre ham gorí zaiyum buli hoiyóre wada goijjé. Kintu Iranor mare hás goríyóre beggínor dhoóñr Ayatollah Ali Khamenei buli hoiyóre asé de, híbar átor nise ham gorá foribó de, híanolla buliyóre íbaye zedún wada gorér, híinore honóttor mare fura gorí nofaribó buli hoiyóre yó, endilla hoilé yó, zendilla óibo goi, pablikor fúañti soliyóre zaile pablikor kessú kessú endilla wada ókkol fura goríbar acá asé buli hoiyóre pablike íbare bót diyóre tuillé, kintu íba zitonor zoriya Cinar dibá niki President Xi Jinping asé, ítar torfóttun Indiyar Prime Minister Narendra Modi ar Saudi Arab baade Russia endilla oinno dec ókkolor torfóttun íbare cabaci diye ar congratulation buli hoiyóre endilla kúci zahir goijjé de, yíanor yó zanai di. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Añára Ruáingar hóbor lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró ar báiyor hañsor fúañti saité mone hoó de gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.